Lebih sering pada kalau oma yang anak-anak tiba-tiba kesakitan telinganya. Malam-malam dia udah rewel, nangis, tunjuk apa, pegang-pegang telinga. Tapi kadang anak-anak kan nggak tahu kenapa sakitnya. Ya dia cuma nangis, lebih rewel, apalagi anak bayi, lebih rewel, naik demam, ya. Ternyata sebelumnya akan didahului oleh ISNA. ISNA itu infeksi saluran nafas atas atau kita dengar ISPA ya. Jadi ada batuk pilek. Jadi anak-anak dengan otitis media akut ini sering terjadi pada anak-anak dan kalau makin dewasa makin jarang. Kenapa? Ada namanya tadi struktur anatomi bedanya antara anak-anak dengan dewasa, ya. Kita lanjutkan. Ini dia tadi. Kenapa sih anak-anak lebih sering jadi infeksi telinga tengah? Penyebabnya karena struktur anatominya itu berbeda sama kita. Ya, anak-anak itu lebih ada namanya saluran, dia lebih landai dibandingkan yang dewasa. Jadi kalau ada proses infeksi di hidung atau di batuk pilek, lebih gampang masuk ke telinga. Itu dia. Selanjutnya, ini dia. Penyebab lainnya apa? Imunnya anak-anak itu masih belum sempurna, ya, nggak seperti kita. Kemudian terlambat pemberian pengobatan ISPA-nya, pengobatan batuk pilek tapi nggak diobati. Nanti biasa tuh batuk pilek nanti sembuh sendiri, kan gitu. Seringnya seperti itu. Kemudian kurangnya gizi, ya, jadi daya tahan tubuhnya rendah. Kemudian kondisi sosial ekonomi kurang pengetahuan, perhatian orang tua terhadap ISPA-nya karena ada biasa batuk pilek nggak apa-apa sembuh nanti kita biarkan, ya. Pengobatan kurang tepat, jadi udah diminum 1 hari 2 hari kayaknya udah sembuh, ya udah stop aja. Ternyata pengobatannya nggak seperti itu, ya.